Khapangni takhuk tei bukhuk song, ani kaisa joto lukurokni thani, joto chini Tiprasarokni thani kaisa request. Chini lukurokno mono ang sanani muchungo, chini jara sikla chalai, jara dophano hamjaknairokno. Tabuk chokranto kaisa choloi tongo chini bisingo. Abo wngkha dopha bai dophano walai rwnani, community bai community no walai rwnani. Abo kubuni je power tongnairok, anti Tiprasa power, chini Tiprasa dophano, chini movement no jara swkmanani muchukjaknairok, abono ungklok twi pushing khai tongo. Aboni bagwi jeswk phano chini Tiprasa kuno adong, Tipra mothano karwi kubuni mothani adong Tiprasani against o, Tiprasani hamyani bagwi jodi sawi tongkha hwnkhe, abono ta uansuk di je bo sawi tongo hinwi. Abo sarwjagwi tongo, abo ungklogo pushing khaijagwi tongo hinwi chwng uansugwi nana nangnai, bono chwng bataiyawi, jora rwyawi, chwng buji nana nangnai je abo bo saya, abo bini statement ya, abo statement wngkha chini Tiprasa rokno kebengnai rokni statement, phiyaba chini Tiprasa bai Tiprasano walai rwna bagwi, controversial khaina bagwi Tiprasani bukhuktwi abo sarwjagwi tongo ba sanani force khaijagwi tongo. Amo kaisa ma bujinai, tei kaisa chini bisingo je tabuk community rokno base khainai politics, low level ba ekdom chikon politics khairwnani naimani. A manwino chwng je chini bisingo misuse khaina naimani, a manwino chwng ma bujinai, abono chwng ignore ma khainai. Chwng as a Tiprasa chwng thansa ma tongnai. Tei jeswk phano chini bisingo problems tonglai phano, chwng dophani bagwi chini Tiprasani cause o chwng thansa ma tongnai. Tamoni bagwi himala naidi, jeswk phano India bisingo kwbangma political parties ni bisingo jeswk phano kok banglai tongdi. India bisingo just example, jokhon Pakistan bai choba rwlai phro, China bai choba rwlai phro hwnkha khe jotono ek surungo thansa wngwi thango. Jeswk phano Pakistan ni bisingo kwbangma walai kaijak wnglai tongnai borokni aroni bodol rokni bisingo, jokhon India ni against hwnkhe borok thansa wngwi thango, desh ni bepar phai phro hwnkha khe. Hwnkhe aboni bagwino jara jeswk phano nijera bisingo, desh kaisa bisingo political parties rokni bisingo kok banglai tong phano, jokhon desh ni bepar phaio, desh sobche sakao, aphuru hwnkhe jotono thansa wngwi ma thango, jotono sur kaisa wngwi ma thango. Ar jodi aphuru thansa wngya, desh ni against o saka hwnkhe abono hino desh droh. Desh drohi ba desh birodhi. Thik amo hai, jeswk phano chini bisingo kheklai pha tongthong, mwkhang somlai pha tongthong, jeswk phano wnglai tongthong. Chini jatini sarthe chwng Tipra Motha khaio, jatini sarthe chwng Tiprasani sarthe, chwng tini Greater Tipraland sano, chini constitutional solution sano. Jokhon je kisa misa walai laimano twinai, jokhon chwng jatini biruddhe statement rwkha khe, jatini biruddhe thangwi nai, chini jatino jara dongsonani chesta khainai, borokni bodolo thangwi paikha khe, chini je dophani bagwi samung tangnai bodolno yakarwi, abono bo jati droho ba jati, nijeni jatini birodhi hinwi chwng ma uansuknai hai se. Aboni bagwi dolni bisingo kha kheklai mano, poder por wnglai mano, khoroksa chaya kuk samung tangwi mano, khoroksa chajak kuk tangwi mano. Hai phano chwng jati droho wngyawi nai ma tongnai, jemon deshni protek political party, protek borok, protek nagorik desh droho kebo wngna muchukya. Chwng as a Tiprasa, chwngbo jottono Tiprasa droho, Tiprasa birodhi wngwi chaya. Karon jodi Tiprasa droho wngkha hwnkhe, Tiprasani birodhi samung tangkha khe, nini yathego chwng nwng sak baithang kural bari rwmani no kwlainai hai se. Abo nwng siya eba murkho eba grihopalito posoni choritro o kwlainai se. Hwnkhe chini bisingo chwng jodi borok mani songwi kaisa Tiprasa dopha wngkha hwnkhe, chwng jati droho khaiwi jatini loge ma tongnai, jesa position o phano, jesa situation o phano. Aboni biruddhe thangkha hwnkhe chwng kaisa mal matani somano khopjaknai, grihopalito posu, biyaiya bwrwi bui bai dagewi warwjaknai, amo hai khopjaknai, aboni theke chwng yogwi tongna nangnai, abono chwng bujina nangnai. Hambai.